Liisa isumani ajortunngulerpaa sinngagilerlugu taassuma arsaqartissaarmatik. Ilaanni arsaallutik unerikkamik inuusuttoq taanna piuaannermik aneersuartarpoq illuanik qumilluni. Ilannguami tunuaniilluni illuanik qumiingasoq ittorsuata tunuaniit arajutsisaarlugu ornikkamiuk kiveriarlugu nunamut torrukkamiuk qarnanit qangali aappilannguarsi. Aqagu qaammat toquvoq. Angutaa aliasullarsinnarluni nukarliit ernini sukkasalerpai. Ittorsuata ernutani toqullarsinnarlugu ilimatsaqaaq. Unnuami sinittaraaq savik amitsoq seeqquminut napparlugu akulissaminut torrullugu qasiliallakkaangat uillunilu torsuut misissorarai igalaanilu. Taamaalermat ernutaasa ittorsuartik unammiunnguaraluarlugu saperlugulu ilaannimi unnuarullarmat angutik ilagalugu silatangariartulerpaat. Torsuisigut itsuannguaraluaraat suli sininnani igalaarlu torsuullu misissortarai kapuussuaq saniminut ilillugu savik amitsoq seeqquminut napparlugu igalaaq misissoruniuk torsuut assorsuaq misissoraraa. Taamaattoq takugallarlugu merseritsaateqaat sivikitsuinnannguamik kilumut nivertarmat. Qaamut aallartimmat taamaattoq angutaata ernini oqaluffigilerpai kilumut niverpat angajulleq iganermut pisseriarpat tulliata malikkumaarpaa aamma kataap ataanut piumaarput nukarleq igalermiikkumaarmat. Taama taakkua tamarmik peqqusaq naalappaat. Angutaat silamiippoq piniagaaq kilumut niveriarmat igalermiittup angajuni usserarpai. Angajulleq pissikkami ittorsui singernerisigut tigullugu katammut nusoqaa. Nusoriarmani kapuussui saniminiittoq tigoriaraluaqaa uniorlugu. Katammiittup nalukkamiuk torsuunnut, torsuunniittup nalukkamiuk silamut. Silamut tunniariartoq angut kasiata anguilaannguarsinnarpaa. Erneri pissigannguaraluarput angutit kasimmik toqoreeraa. Ittorsuartik toqullaramikku oqalulerput: Inuk ilaqanngitsuusaaq ilattorialaaraaq unnuaannaq qimaaniaannarta. Illortik tikeriannguarlugu atangarnialerpaat. Atangaramikku unnuaannarsuaq nunap timaagut kujammut aallarput qimaanermit sinissaarlutik. Kiisa isortoq timangeramikku aatsaat sinilerput. Iteramik aamma aallarput. Kiisa qanna tasermiut qinnguat nalleramikku oqalulerput: Tassa aatsaat ilimanarunnaarpoq ukiivissinniarta. Tassaniileramik taakku erneri pingasut tunernik nuliarput. Angajulliup nulia arfineq-pingasunik ernertaarpoq. Kingorna ernинissaminik ilimasugunnaarluni taakku allilermata aamma ernertaarpoq. Taanna Aqissiamik atserpaat. Aalu Kangermiup Aqissiamik oqaluttuani 1859-imi allatani taama aallartippaa. Tassa qangarsuarli siulivut arsaattarsimapput, ilaatigut arsaq pinnagu ukuli uummitsaassimasat iluatsillugu ajortumik pineqarniartarsimallutik. Taamaaliortarneq 1950-ikkut tikillugit Nuummi aamma ingerlanneqartarsimasoq oqaluttuartunit pulaartigisannit tusassavarput. Nuummimi qanga kalattoortartorsuupput Narsarsuaq illuliorfigineqanngikkallarmat aallartiffigalugu. Kujammukaat qavani innannguami Puuluki Noahta tungaanut arsaq imaanoorniartussaassavaat, avannamukaallu pavunga Qaqortoq Kangillermut. Kalattoorneq ukiutoqqami ualikkut ataatsimiit aallartittarpoq. Arsallu imaanoorneqarnissaata tungaanut ingerlanneqartarluni. Ilaannimi taarserikalattoq aatsaat immaanoorisoqartarpoq ajugaasullu ajugaasimaanngitsuussanatik. Maannakkullu pulaartoraakka 1950-ikkunni Nuummi realskolemi atuartuusimasut taamalu kalattooqataasalersimasut, tassalu Jonathan Motzfeldt aamma Niels Henrik Lynge. Taakku nalunngilakka kujammukaajusut, uanga avannamukaajuunga. Junnuk, sooruna illit kujammukaajuit? Uanga tassa tamaanga pigama paasigakkulu taanna arsaqaaseq taamaattoq. Illoqarfik qularnanngilaq avilluni affaa kujammukaa, affaa avannamukaa, taava kujataamiunut immaqa sanninnera, naggueqarnera allallu eqqarsaatigalugu taava kujammukaajunissara aalajangerpara. Taava paasillugu imaanut aatsaat iikkaanni arsaq taava ajugaasut isigineqartartut. Taamanikkullu aamma oqillatseruttornermik nalerimmagu. Aamma taava pileritsissimavunga nammineq taamaattunik peqataaliarlunga. Taavalu tassa maaniinnika tamaviat ukiutoqqami arsarnermi uagut kujammukaasugut Chilikkullu, Aapalaakkullu, Iisingikkut tamakku uagut illersortigalugit tassa tamaviaarluta aamma. Ita oqartarpugut isaasalerlugu sorsoqataasarpugut. Tassami nuannertartorsuuvoq. Nielsinerissuu kujammukaajuit? Tassa uanga aamma taamatut tikeqqaaratta taamanikkut ukiup ingerlanerani eqqartorneqartarpoq ukiutoqqami kujammukaat avannamukaалlu unammisussaasartut, unammisartunngooq. Uagut nammineq nunatsinni tamakkua sungiusimannginnatsigit, una angiaasaannik eqqarsaatigissanngikkaanik inuit ataatsimoorlutik imminnut malersuuttarneranut tunngassuteqartut nalunngisatuugut tassa taamaattuupput. Kisianni una arsamik atortoqarluni unammineq. Taanna uanga nalugatsigu. Taava kisianni tamaani tikikkatta paasivarput tassa taamaattartunngooq, taamaattumillu aamma inissittariaqartugut, aalajangertariaqartugut kujammukaajusunnerluta, avannamukaajusunnerluta. Uanga ajornannginnerarpara. Aataakkunni Niels Lyngekkunni palasikkunni pulaarlunga paasivara aataga kujammukaajusoq. Taava tassa kujammukaanngorpugut taamanikkut naak illumi tassani illersuisut ilaatigut aamma avannamukaajugaluartut, imaappoq. Ilaqutariit iluanni sunaaffa aamma akileraartartut nuliariit soorlu assuutiginnarlugu. Kisianni aataga tassa kujammukaajummat uagut kujammukaanngorpugut, tamanna kingorna tikeqqikkumaarpoq. Ja, tassa uanga avannamukaajuunga, ataataga avannamukaajuvoq. Taavalu uannut atsinneqarsimasoq tassa taanna pingaarnerpaasimavoq. Moortaaraq avannamukaajusimagami. Taava tassa uanga Moortamik ateqarama avannammukaanngoreerpunga. Anaanaga kujammukaajuvoq. Aataga aamma kujammukaajuvoq. Angajullersarput qatanngutigiinni kujammukaajuvoq. Aqqa atsinneqartoq aamma kujammukaajusimammat. Tassa taamatut isertuulluaqqissaarsimavugut tassa Moortaaqqamik taagortussaasimagaluarput. Kisianni tassa taanna uterfigilaariarutsigu taama 50-ikkunni. Tassa avannammukaat, kujammukaat aallartittarput. Tassa arsaq isimminneqarsinnaalluni, tiguneqarsinnaallunilu. Arlaannik iliuuseqartarpisi, qanoq pisarpisi? Tassami una uagut siullermik una ullaap tungaa Nuuk timersoqatigiit unammeqqaartarparput taanna arsamik. Taava taanna arsamik unamminerput qaangeraangat taava tullinnguullugu tassa kissassusiinerput. Malittarisassalik taanna naammassereeraangassiuk. Taanna naammassereeraangassiuk taanna unammineq. Taava tassunga tassa aamma kalattoorluni unamminissamut. Taava tassa piareertarpugut. Uagut taassuup arsaassuit atuinnartaratsigit soorlu aammalu taamaalilluta sukkasuumik arpannissatsinnut iluaqutigalugit. Kisianni tassa aamma iluaqutigaluarlugit aamma ajutoorutigineqarsinnaapput. Eqqaamalluaqqissaarpara uagut akeqqatta ilissi tatilluta Eskimo Slot saavatigut taava tassa tassunga Qaqortukkut imaaliorniarsarigissi. Uagut taava akiuunnissaarsuaq tassani pilerparput. Inoorarallu taava, Inooraq Olsenip ilinniaqatitta. Taava arsaq angumeralugu tigoriutaa Eskimo Slot saavatigut aallarterami. Tassalu aamma uagut maleriarnissaanut akunnattuulerluta. Qujanavissumik Iitingikkut, Iitingi Holmikkut. Tamaat tunuarsimaarsimapput qamallutik. Tassa aquttuinnaq pisarpaat. Tassa ilikkarsimagami Inooq tamakkua nalugamigit taava aallarteruttortoq Iitingi Holmip, Iitingip. Naalleramiuk issinik imaaliallaannarlugu Inooraq assakattarluni pilermat tassa angumaqarpoq taamaalillugu arsaarlugu. Tupinnaqaaq taanna qanoq taasarpaat kinguarsimasui ilaa. Tassa aquttui. Aquttui, aa. Aquttoqartarput. Taava taamanikkut taamanikkut tassa kujamukaat immaqa ajugaapput. Taamanikkut kujamukaat tassa suuriutaa uagut. Tassa imaattarami, avannamukaat arsaq imaanut igittussaasarpaat Qaqortoq Kangillikkut. Ja. Taava kujamukaat samuuna Puulukiluatigut. Ja, Puulukiluatigut, umiarsualivit tungaanut. Ja. Tassa taamanikkut uagut tassami paaserpiannginnatsigit malittarisassat suunersut aamma oqaluttuuteqannginnami. Uanga maluginiarakku. Immaqa malittarisassaqanngilaq. Assut inuttarsiortut ilaat soorlu arsaq perpiarnagu arsaq malinninnersut malersorlugu aallartittaramik. Uanga taamaattumik arsaq pallileraluarlugu arlaleriarlugu qimaasarpunga ilaa nalunnginnakku pineqalivillugu arlaanninngaanniit. Taamaallunga Ujuakkut, Ujuaq Holmikkut eqqaani arsaq tassa uteqattaartoq. Arpaliuttaqattaaraat takulerakku. Kammagiit marluk arlaat naluneqanngilluartut maani Nuummi. Kammagiit imminnut qimanneq ajortut. Taassuma aappaa, avannamukaasut sunaaffa. Aappaa utaqqisoq tunulluni, utaqqisoq uanga tunuaninngaanniit ornissinnarlugu uppitikkakku arsaq eqqarsaatiginngivillugu taavalu apummik ermipallariarlugu qimaallunga. Nikkulaarussinngikkut tungaanut qimaaruttorlunga kammassuat taassuma angisuup arpalluni erniinnaq angugaminga. Marluullunga ipitingajaavippa. Taamaakkaluartumik taava ila arsaq qaqutikkut attullatsiartarparput. Malinnerusaarnertaqartorujussuusoq eqqaamavara. Ila arsaq attorpiassanagu kisianni iligisat iliginiarsuarlugit soorlu taamatut ingerlaqatigalugu. Tassami ualersuaq. Tassa. Kalattoortoqartarpoq taamani. Ilaanni tallimat tikillugit kalattoortoqarsinnaalluni. Uanga aamma eqqaamavara suli imaat kalattoortunut akuliutivittanngikkallarama meeraallunga. Aataga Qaqortoq Kangilliup tungaanut illoqarami aataakkut. Tallimanik naalagiartitsisussaalluni suli kalattoortorsuit avannamukaat ajugaajartortut tassami Qaqortoq Kangilliup tikikkaluttuaraat. Qernertumik ajoqutut annoraassereerluni saqqarmiulerluni ritualini immaqa tigumiarlugit anillalluni tassami avannamukaat aatagami kujamukaajugami. Tassa ajugaajartulersoq paasillugit ritualini majuartarfimmi qaavani igeriarlugit akuliuteqigami. Soorunami arlaat ingerlaannaavillugu apummut. Magukkamiuk. Utoqqaat taanna tamakku innimigineqarneq ajorput. Tassa kalattoortut akuliukkuni tassa qanorluunniit pineqarsinnaasarami. Tassa taamanikkut aamma malunnarpoq. Makku utoqqaat pisinnaajunnaaraluartulluunniit malittarinnittup pilupilussuusut. Soorlu aataga taanna eqqaavara tassa kujamukaajugami. Allaat akissarsitillunga malittarisittarpai. Sumut killippat. Tassa ila ulorianarsigaangata avannamukaat qanillaleraangata anillareerluni nammineq malittarinninniassagami. Qaavugarsuaq pigaangata uanga nammineq tassa taqqavani ingerlarujuttut malittarisinnaarlugit tiitoriartortarpunga oqaluttuariartorlunga sumut killissimasut. Tassa taanna uagut imaattumik kujamukaanit ajugaanerput nuannarisartaga eqqaamalluarnerpaasara tassa taanna uagut aamma maani Nuummiutoqqat ilaat, Karl Egede. Taamaalilluni tassa taassuma aqqutaamik nalunngilluaramiuk Puulup nuanneq tungaanut. Tassuunakkut taava aallarnerput taamanikkut ilumut. Nuanneq nipi. Oqartuuttorsuullugu naggataatigut umiarsualiviup aqqusertut naavillugu taava Chilelikkut tamakku. Chile flyvikkut siulersortigalugit. Taava puiornerpaaq taanna. Taava taanna. Ajugaasimaluinnarsuaqarluni. Uanga tassa taava kujamukaajugami taqqavaniittut ajugaalinnguatsiarata arpaannaq ataqarunnarlugu. Piniagillarpara tassa naammasserikataassimagaat. Iliveqarfitoq killingatigut qummukaanik tassuuna magasinip tungaanut. Haa, inuit amerlassii. Chile siulersortuliullugu. Suaartartorsuuvoq, suaartortuliullugu. Tassami ajugaanersiorneq pingaartorujussuuvoq. Tassa. Aamma. Ajorsartut tamakku. Toqqorfissaaleqissapput. Kisianni tassa soorlu avannamukaat ajugaagaangat aamma taamatorsuaq Qaqortoq Kangillerminngaanniit illoqarfiup qeqqanut tassa aallartiffiup tungaanut tassa ajugaanersiorlutik ingerlaaqatigiittarput. Ajugaartortorsuullutik. Kisianni tassa maannakkut pissutsit ikkaluarpata ullumikkut taava ilupparujorujussuutillu. Maannakkut tuunnannuu taamanikkut immaqa 3000 missaanni inoqassaaq. Ullumikkullu taava tassa 14, 15 suut missaanni ingerlagatta. Illoqarfik maannakkut taamaassagaluarpat. Aja, tassa aamma. Tassa aamma eqqaamassavarput taanna Narsarsuaq taamani blok 1-iminngaanniit massakkut 10 tungaanut blokkeqarpoq. Taamanikkut Narsarsuaannaaviuvoq. Tassa. Tassa. Piumasut. Taava tassa Nielsenip taanna eqqaallassiagaa aamma imaattorneq ajorpara una, Ujuaak illuata qulaatungaa taanna assorujussuaq tassani. Akisoorujussuanngorlutik taama tigguteqasut. Tamarmik ajattaattut tassa. Akornanni inuit pulagunik aarpallarujussuaq. Alisoqartarput. Qussutsit. Taama ikinnavaarsaarlutik. Ikinni sapilerlutik maattorneri. Uumigisit qularnanngilaq aamma pussukkiartortarsimassavaat. Tassami. Aartoqartaqaaq taamani taama. Nielsenip aatsaannguaq oqarneratut. Ja. Imaat arsaq ilaatigut. Arsaq pineqarpallaarneq ajorpallarsimavoq. Taamaalluni ilaat tassa aallarpakka. Soorlu tassa Inooq taamaasimanitsinni tassa Inooq tassugoriarlugu tamaana qillertorulluni anillariuttaa tassa annariaraluarpoq kisianni tassa iisinngikkut taamanikkut unitsippaa uagut. Tassa kujammukaapput aquttui. Taamanikkut kisianni ilinniartut assorujussuaq, qanoq assut aalajangiisuusannguatsiarput arpannermi ingerlattaqartoqarami, ingerlatsisoqartarami taamanikkut assut. Soorlu Juntaak makkua arpannermik sammisallit. Iluaqutaarsimassaqaat, soorlu kujammukaajullutik iluaqutigiarsimassaqaat qaagut taakku inuit. Tassami kujammukaajusut taanna pingaarteqarpoq aamma. Taamatut ajugaanissaq tassa taanna. Illoqarfimmi juulleriartuliinnartorlu tassa oqallisaasunut ilanngunneqareertarpoq tassa kalaktoornissaq. Taavalu Ilinniarfissuarmi taamanikkut timersoqatigiit ukiut toqqammut unamminissarput Nuummiunut, timersoqatigiit Nuuk. Tassa taanna isaasalerlugu akeratoqarsuarput unammisartarsuarpummi. Tassa taanna aamma ajugaaffiginissaa piareersarlugu suliarigutsigu saniatigullu aamma kalaktoornissami tamakkua kujammukaaqatigut uagut pinngitsooraq soorlu Nielsenerikkut tamarmik najunnissaat peqataanissaannik kaammattuinerit tassa tamarmik suliarineqartarput. Akeqqagut ilissi qanoq iliornersoq taanna uagut suliassaaneq ajoratsigu tassa kisianni ilivut tassa. Tassami taava piareersaasiortarpugut, ataasiarluta isumaqaraluaratta kalaktoorneq aamma piareersaasiorneqarsinnaasoq. Assermiulluta. Inoora ittoralugu. Avannamukaaqatigigakkumi aamma. Taava piareersaasiorpugut Narsarsuarmi aallarteriarpata. Taava Kinerleq suatungaaniissasoq. Taava arpattussaq aamma tulleriiaarluta. Ilaa tassa malersuissaammatami kujammukaat. Taava igipallattarlugu. Ajunngitsorujussuarmik isumaqarpugut halv timilluunniit ingerlanerani avannamukaat imaanuussasut. Uanga kisianni tassa tamakku pilersaarutit kalaktoornermik malinneqarsinnaasut. Ilumoorput. Paasivarput. Taava ataasiarlugu arsaq tiguakku iluatsitsillunga. Oqartariaqarpugut arpaliutsinngilara arsaq. Arsamik tigummiarpunga aap kisianni qimaaneruvoq. Qimaaneruvoq allatut oqaluttuasinnaanngilara. Tunummut isiginarsuaq ilaa kikkiornippaat, kikkiornippaat. Qimaallutik. Tassa qanilliliqimaat igillugu qimaat sanimut qimaarujussuarlugu. Ilami aamma tassa taanna imaattorpoq annikilliornartaqaaq makkua nukittoorsuit ilaa akornanni pilluni. Tassa. Aamma pingaartumik uagut arsamik tigullattaartaratsigu arpaliuteqattaarnerit tamakku pillugit. Ila aamma imaattorneq uagut tilluusartinnerit, timitsinni aamma maluginngitsoorneq ajorpakka kingornatigut. Taava tuppallersarneqarnerput taanna aappalaakkunni taava nalliuttorsualaaraangatta. Taava ajugaanersuarnerput pingaartumik kingunerani. Taava tassa tamakku tamaasa puigortarpagut. Tassa sila apeqqutaasaqigimmat aamma taamanikkut. Silagilluaraangat suut tungaalippalunnerat tusaasinnaasaratsigu. Inuit ataatsimoorlutik nilliarpalunnerat, avaallattarnerat, sumiinnerat taamaalilluta paasisarparput. Kisianni silarlukkaangat ilaannikkut aamma uniinnarneq ajorpummi silarlunnerat pissutigalugu. Ukiut tamaasa sila apeqqutaangeqigami. Ilaannikkut silarluttukasik persersut taava unammisut taanna imaannaanngitsoq. Taava oqarpusi aallaqqaataani isineri ilissi taqqavani nalullugu kalaktoorneq. Taava Juntaaq illit aamma naluat. Tassami uagut makkua kalaallit oqaluttuarisaanerani taamaallaat oqaluttuarineqartartut puisit immerlugit. Natsissaa, taamatut iliortarnerat taakku aamma uagut nunaqarfitsinni Qassimiuni ilaannikkut taamaalilluta pinnguartarpugut arsaq. Puisit amerinngisaanni kisianni soorlu taamatut arpaliuttakkatsinni. Kisianni nammineq maannakkut Nuummiut taamaalillutik aaqqissuussimasaat taanna uagut nutaarsiaraarput. Suu. Aamma soorlu oqaasiua nammineq aamma nutaarsiaralugu, aamma nutaarsiaralluinnarpara taamanikkut takuakku. Kisianni una anersaava taama oqartariaqarpugut. Inuit taamaalillutik ikinngutigiikkaluartulluunniit ilaa kujammukaajunertik avannamukaajunertik pissutigalugu. Tassa aamma imminnut kinaassuseq aamma nittarniartarpaat. Tassa soorlu uagutsinni inuit tallimaavugut, qatanngutigiit pingasut angajoqqaagullu. Marluk kujammukaajupput, uagut pingasut avannamukaajuvugut. Tassa oqaatigereerikkatta tassa pissuteqartarput sooq. Tassami oqaluttuatoqqani taama pisoqartarsimanersi siornatigut takuneqarsinnaasoq assersuutigiinnarlugu Aalo Kangermiup ilaa taanna, ja, assilialiaa kalattoortut tassani taama ittoq arsaraat, puisip amia. Puisip amia sioqqani immiuaq, ja. Taavalu aamma kisianni ingerlateqqissinnaavarput soorlu arsarnerit eqqaaginnarutsigit tassani tassa aamma taamatut arsaattut aaqqunniaqquanik. Tassa tamatumunnga nassataqarlutik arsaattunngooq. Qularnanngitsumik aamma tassa taamatut kalattoortunik immaqa taaneqarsinnaapput. Tassa qularnanngitsumik taanna misissoqqissaaraanni soorlu taamatut suminngaanniit naggueqarpat taamaalilluni pinnguariaaseq, soorlu taamatut qularnanngilaq. Aalo Kangermiup taavalu aamma taanna arsarnerit taava toqusut tassani tarnaat arsaatut allatullu inuunerat. Tamakkununnga tunngatitaasimassaaq qularnanngilaq. Kisianni taanna eqqoriaqattaanngikkaluarutsiguluunniit soorlu nissinnaanik arsaqataasarsimasoq tassani qimaalerulluni. Taavalu illit tassa Stiffimik aseqartussaanngikkaluartoq taassuarput. Tassa moortaaraasussaagaluartoq. Taava tassa Stiffiinnaavimmi taagortarsimavarput. Tassa avannamukaajunerminni pissutaasut ilagaat. Tassa terianniat perloortugaat pissuseqartarpugut ilaa. Taakkua ataatsimoortorsuit qanilligaat qimaajallattarluta. Ilaannikkullu malittarlugit, kisianni uneriattaaraat unittarlutik pissanngitsut tassa iluatsitsinissaq utaqqiinnaavillugu, taava akornanni pulanissaq qunugalugu. Taava aamma ukiup qaangiutilersoq ingerlanerani immaqa arlaat uumitsaassimasup marserlugu, taanna arsaq pinnagu, taanna arlaat Ajoqaaq inuit aqqintaassinnaannginnatta. Tassa uanga aalajangersimilluinnaqqissaaq arsaanerup kingornatigut malersugarigaluarpara. Iluatsinngitsoorakku. Illersortartaa taanna eqqaaniittuaannavissugami. Ilami taanna imaattoq ataatsimoortorsuulluni taamatut ilaa imaattuleraangata. Siumut kingumullu kilaaginnartarlutik ajattaattorsuutsimmi tassa. Ilumut tamakku akornatigut arlaatigut ilumut uumigisaminnik pussuisoqartarpoq taamani. Anna aartoqartarpoq aavillutik. Taavalu tassa taamaalilluni qularnanngilaq ukiut naallugu pilersaarusioriikkatik. Taamaalilluni tassa naammassiumallugu taava. Tassa taamanikkut eqqartorparput taava kingorna palasinngortoq. Ajoqiusoq. Chile. Chile taamanikkut ajugaasimaaqiguni suaartartorsuaq eqqaamagakku arpaannaq aataamik oqaluttuariartarpunga. Tassani aamma illup iluani ingerlaqqippoq ajugaasimaarneq. Ukununnga avannamukaanut soorlu uumisaaraluni iliuuseqarneq aamma ingerlanneqartartoq paasiora tassa. Imaappoq ilaqutariit akornanni ajugaasoq, ajugaasimaartaqaaq suna tamaat. Tassa ilumoorluinnartussaavoq, ilumut, ilumoorluinnaqqissaarpoq. Taamaalilluta oqaloqatigilaarsinnaagassi kalattoorneq suminngaanneersuunersoq, qangalu aallartissimanersoq nalugaluarpara. Ilissi aamma tusarsimagunanngilarsi. Nuummi ileqquusoq. Kisianni nalunngilara ilitsoqqutaqaara uanga kalattoortoqartartoq. Maannakkut tamakku qaangiutereersimammata qutsavigerusuppassi ukiumilu qaangiutereersumi qujanaq ukiumi nutaamut iserluarisi. Ilillu. Qujanaq. 2005-imi ukiutoqqami aallakaateqqaagarput qulequtalik kalattoortarneq aallakaateqqipparput. 1950-ikkunni Nuummi ukiutoqqami kalattoortarnermik oqaloqatigineqarput Jonathan Motzfeldt aamma Niels Henrik Lynge aaqqissuusuulluni Steffen Heilmann.